kadal para itinaldaw. Ay topiko iti IFM News. Manipon iti pagtaltangkan nyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawag. Ay topiko. Idol Lawrence Martinez. IFM News. IFM News. IFM News. Naimbag kinagasa at bigat nyo amin na mga idol numutibiyang Idol Lawrence Martinez sumangtimo na po iti programa tayo IFM News. Inata pong aldaw iti Miyerkules, January 21, 2026. Itanong mi ka na kayo apo nagiti bumarbara damdamag kang kasta po yan nagiti issues ken topic sa mabalita tayo apo nga pagsasaritaan itata abigat. Itata kat nakasalsalim sa mga idol. Iso nga akasapulan nga gananad tayo deti kadok itata kat apo masaksagitan mga idol. Uray tinamutoy biyangan akat medyo marik na tayo manong rabiin nga aglalan na itinamutoy biya. Baga dapat dikat love sick Sir Lawrence. Haame, dapat ka love sick detoy na mga idol. Ngayon numapay kastak at kami apo tikadwayo at anasapa bigat. Tapos kastak at iparunoy tayo apo nagiti mapagsasalitaan. Irata abigat mga idol. So amo yung kadi nga iti napalpalabas akit ada apo iti nagbalin nga issue. Pakasiknan kadag iti kameng iti Bureau of Fire Protection nga ibagpagapikat din ni Apo John Vic Remulla nga kurap iti BFP. Una yun aya. So ti bagbagada nga dan sa kanukot kami iti bayadan da sakbay da Apo nga makastrike Apo. Kaya naman pagkasta agad ada iti naiparukat ang regulation or detoy polisiya irata itibiyang iti BFP. Ano sa dino mga idol akit agusarda iti makunkunang body worn cameras. Anakad kami ditoy makunkuna apo body worn cameras. Anak pakausaran na ken dagiti ka di mismo apo nga sibilyan kat mabalin nga gusar iti kasto. Diba? So ti nasken nga pag-iinadalan tayo dito yung mga idol. Gamin siyempre ada ngamin digitay pera de los buenos met akit sa anda apong anaganan detay talagang mamati iti may sabanag naawan iti makunkuna nga body worn cameras. Okay, so dito yung apo imparukat iti BFP kan DILG. Ayan. So kula na dito ay para sa patas at tapat na fire safety inspections, body worn cameras ang solusyon. Amo yung kalinga iti body worn cameras iso apo iti usaran pa iti kaming Philippine National Police. Tapos sangat isu apo iti mangipakita ti actual nga obraen adi iti kaming PNP no aga tiliw da mga idol. So adan apo tinagbalik nga direktiba ti DILG, Department of Interior and Local Government nga dagitoy bumbero bueno dagiti kaming ti BFP ket mandatory apo kahit nasawen no mandatory aket ditoy nga amin haan ka mabaling nga reklamo nga rod mandatory daytoy mga idol. Iti panagusarda apo iti body worn camera sa kabayatan iti fire safety inspection. Ano pa daagin spec di dyan ba't natin imbagana no pa daagin spec kanagiti pagturturungan da lugar kanagiti business establishments kaya na dadumapay so nga into no panawen nga umayda dita pag taingan yung mga idol akit na ditanton nga makita yung tumaton nga dadagiti kamerada kaya na dadumapay. Tapno inikasta akit makita nga pudpudno nga agubobra dagiti bombero. Yan ba dagiti mga taga bombero nga talagamat nga on the go damat dagito yung mga idol aya. Lalo na mapanda
rescue, responde kadagito ya mismo apong maaksidente ito sa Nicolas iti nakakitak di dyan iti talaga nga amin nga maaksidente iti ilit sa Nicolas talaga nga agsisinorte kita PNP MHO ken kastapay kadagitoy coming ti Bureau of Fire Protection mga idol. Diba? Kita nakamaymayat man lang panunutin nga at ati parang ditinunos na ito mga idol. Nga jakman amon api nga nakunapin ka din siguro na doktalan dahil ti biyang iti DILG di kakastoy mga idol. So ano ang body worn camera sa fire safety inspection mga idol? So ana iti kahit na sa UN para kanagitoy negosyo mga idol. Denggen nyo dagiti dati nagnegosyo na ada iti clear a record iti kabuklan ti inspection mga idol. So dito nga may pakita nga may dakitain da no ada digitay mismong ana ganito giant digitay fire extinguisher fire exit di dyan may pakita amin yan ta body worn cameras mga idol. Kaya dito na manipod iti ununana nga panag-inspection da aging gana amalpas kat naka-video latta di jay. Ti panag talaw di inspector ti istasyon manipod pa ila ijay talaga nga i-video dan ayun nga umayda kadagiti establishmento actual inspection ken panangilawlawag da kadagiti findings da ken iti panagsublida iti estasyon da akit ditoy matdan nga maiyofton detoy body worn cameras mga idol. Ano sa dino kata ditoy nga talaga ayang record parang agbidbidyo kalata aming obram aming agunay mo amin mai-video mga idol. Kaya na ditoy mat nga tipay pagmayta na daytoy kata clear no sa sino dagiti umay ag-inspection kan no anya iti obraenda. So sakbay ka daw nga mangrugida Dagyan nyo apo nga business owners. Sakbay amang rugida kahit kasapulan nga ibaga ti inspector iti video iti DJ manabat video na ket ibaga natnagan na ranggo na petsa oras ken anang type iti inspection iti obrada ken kastapay iti nagan iti establishmento mai lanadpay iti video kasi recorded DJ mga idol ken ipakadada kadagitoy business owners nga ada iti recording ang mapaspasama. Iyon. So nagets ba mga idol ken ditoy nga mabalin nga ag video met dagitoy mismo apo nga business owners. Aglalalo tatta ana tatta kat one stop shop inata dagitoy nagre-renew ita ti lisensya ti business establishments iso nga di malabit nga mabalinda nga usaran pa dagiti camera da. Yan, anapay iti kumbaga datay mismo nga advantage da mga idol. Agbalinda ito a proteksyon dagiti negosyante. Gapot amin kat may pagpakita, amin kat mai explain iti nga naka-record. Kaya kastapay nga no compliant kayo kat napipinas apo. Napipinas mga idol nga dito kat ebidensya. Ken numampay dati pagkurkurangan na akit dapat nga ilawlawag nga klaro no ana iti kasapulan nga ornosen ken aging gana kaano ken kastapay iti posible a penalty dagiti negosyante. So amin kata na ilan at ijay. Amin mangigan, amin may explain. So medyo narigat iti department iti BFP ngem no talaga nga batido kan ken amam to Bram akas bilang bombero agad awan imposible. Okay. So what's next? Awan iti makunkuna nga walang bentahan, walang suggested supplier. So talagang bawal, maipawil. Kadagit inspector nga agirekomenda, agilako, kanagiendorso ti anyaman na brand iti fire safety equipment.
Kaya dito yung mga idol nga saan nga mabalin nga dito yung fire safety equipment akat ilaklako mo't lata dito yung adi pa ikat conflict of interest datan mga idol. Ayan no, i-recommend ay gumatang ka tikas to ada tilako nga fire extinguisher kunak na idol Glenn akat di malapit ada iti pakaibatugan nga ada ko di giant ada iti pakaibatugan nga penalty kada apo nga inspektor. Kahit kasawen akat awan iti pinilitan awan iti koneksyon kada iti suppliers. Di amin. Ala, hello kay ka Ma'am Mirna Valencia kan Sir Arnold Gira. Ala ka i-share yo man mga idol. Dito ay buy-buyan nyo datang Facebook Live mga idol. Hello kay Tristan Wyatt Gulay. Good morning. Ken, mabalin kay gayam apo nga makadawat iti kopya ti video. Dati pa nag video da kada kayo. Tapos di kasta akit syempre mga idol, di ganun naktutin mo na gundaway, ebidensya. Kaya, mabalin, apo, ti dumawat. Babaen, apo, iti, panagsurat, ken, panagsurat, ka dumawat ka ti kopya, ti inspeksyon, iti, uneg ti 7 working days. Manipot iti petsa, ti inspeksyon, iti, mismo apo nga city, wenno, municipal fire marshal. Siyempre, so iti pangi-adresan nyo. Akarag ito itatangar arangaing nyo mga idol. Ken kastapay, saan mabalin nga garawen ti video. Kalpasan ti inspeksyon, haan mabalin ma-edit, i-delete, wenno alteren, wenno sabsabalyan dati video. Direkta nga maimbak. Wano maipan iti secured system ti BFP para iti record ken protection iti amin mga idol. So kahit kasawen at ti body worn cameras ket para iti nakaklaro mas patas ken kastapay datoy naururnos a fire safety inspection protection para kadagiti negosyo ken kasiguraduan ti proseso ken kastapay para kadagiti MSMEs mga idol. So saan ka pa ha? Amay mayat matkat di iti kakastoy tapos iti kasta akit ti kunakon mga idol les duda ay kasi adon samat kami di kita Puera de los Buenos akit mangurngurakot kadagiti men in uniform. Di kami Daisy Juan kan Tristan Wyatt Gulay ana iti makunayo iti daytoy akatano kas bilang man kas ja apo mabalin nyo nga itawag aya iti Unified 911 na brada ang runaan na karagitoy nga klase nga men in uniform nga mangurngurakot iti kurkurakot dita mga idol. Saan kat di nga kasta ko ma iti abubraen da kami digitoy agubrada ko mga isuda agubrada ko mga idol nga datay patos lang awan datay talagang at tiltilada ti obrada at ado digiti man manipularan da nga tao which is saan ko maamabalin mga idol ay iti kakasja iso nga napintas la unay umanamo akmet kada ito'y body worn na cameras tap na kasta amin apo nga record amin nga mapagsasaritaan oray man pa dakes wenno nasa saya kinaibagbaga ka DJ microphone da akit syempre dati kata protection iti amin nagaskino na apo iti DILG at tagayam at amuda iti kakakurakutan iti kwa PNP kada PNP di nay nagbaliktad matan dati imbaga ni Apo John B. Cremulya Apo sekretaryo ti DILG at BFP meten iti kasto iti bubrain da mga idol aya ito nga narigat Apo iti ate konakon bato sa langit. Hello kay ka Regine Rex Agno Ikalia na imbang bigat mo. Ayan, tikas namin kay Ma'am Genevieve. Ayan, Ma'am dito na yung Toyota Ilocos Norte. Hello kay ka Ma'am Ma'am
Datay bagana nga agdingeg ni Ma'am Genevieve Tagabilya. Ayan, isundo datay talagang mga kita DJ lugan to'y numutoy biyang. Ayan, yan kastapa mga idol, kasapulan nga. Siyempre, no, may matiti na taod tayo ayan yo. Agridam-ridam ko ilat tamit. Ayan, amagat di. Anda na kitay manni. Amom ti manni. Manipdot. Dagin di ka kasday. Managpidpidot. Dagin di ka kasday mga idol. Binder dandat ko na ate ko na kon. May mayatlaangan de prevention is better than cure. Diba? No, agapam iti may isang banag iti kakastoy akit syempre mga idol garantisado amat gudi nga datay 101% ang may mayatlayan mga idol no ada digitay talagang pamuspusan ayan pamuspusan tapno di kastakit amin digitoy nga problemain tayo digitoy mismo apong i-overthinkan tayo akit masolusyonan man lang. Yamen idol Glenn agad ka jelatan idol Glenn na get well son na partner tatari ka stakot makapag sinarita tamanan makapag sinukat tamanan iti kapampananutan iti tangatang. Ayan, dati miss ko kaya idol Glenn talagang ano ti bombom tak ti ulo na so siguro kasi tiboging mi mga idol. Ayan. Hello, kanakay amin apo nga agbubuya iti IFM News. Hello kay kaapo Darwin Domingo. Aken kanagiti agbubuya na ni Ma'am Marjorie Sabio Aguinaldo. Kastapa Marjorie Sabio. Kay kastapa kan ni Kuya Sonny Sabio and of course ni Sir Marlon Ordillas ko kaya mo nakatutok ka Sir kan digiti aming share free ride Sir Heki ni Beshi Mona Lisa Singson ni Beshi Lala Kalakal ken Damam Glay nga nakadkadok edi matla ang grabe mga idol ha. Ito na PNP sa Nicolas kadi Private Duty Nurse Rescue Ninja Team Ilocos Ma'am Mary Ann Mamaklay ate Raquel agdepa ni Michelle alaw kay ka na yung bagabigat mo happy viewing. Yan dagiti amin apong PDN naka-antabay iti daytoy agundaway mga idol. Idol Lawrence, good morning. Watching from Kabuluan, Sitio 5, Sarat. Idol from Agno family na yung bigat yung apo. Nagitaya, agbubuya, kaya nagdagdag apo dito na yung Sarat, Ilocos Norte. Hello kay ka ate Analida is good morning, Kenika. Gusto nga, take ko na ako. Ayan, apay, jak ka, bakit kita, Idol Glenn. Apay, jak makakop up. Ayan. Ay, okay talaga. Alawan la. Alright, kada kay amin na po. Happy viewing mga idol. Kada giti aga buy-buya, aga dengdengeg, iti dayto yung gundawa. Kaya speaking of agbubuya, kinagdagdangeg, hello ka na kayo apo dito'y umabagata ng Paset, Ilocos Norte. Hello ka na kayo, amo ka nakatuto kayo, iti daytoy agundaway. Alawin mga idol, dagito'y apo, dagito'y damdamag, ang ito mga ganito na madamdama, adun apo, dagito'y nagisendan, dagito'y adun reporters tayo, adun apo, dagito'y naisendan, nga damdamag, para kanatay amin nga sa kapadahan kayo nga tumaltala mga idol ag sublibay iti daytoy a programa. Oras sinintero a Pilipinas alas 5:59. IFM News. IFM News.